Bon bini un felis sabat ku tur hende presente di nan chèns di kuminda. Si hende ta yega wòki, lo bon mi ta mira. Bon bini ta ta di un bon bini spesial na nos hóben Fermin tambe. Nan ta goza di studiante tambe. Kaba. Sla. Completo. Keda así den nos futuro, nos futuro no, nos pastor, tambe hoben cu a dicidi den su hubentud cu ta bay entrega y sigui Señor completamente. Hopi bon, pasobra hopi bia den bo hubentud te ora bo tin e forsa, e capacidad completo pa bo sirbi Señor. Asina ta cu Dios bendiciona bo y sigui padilanti. Awe minta nos bai den un tremendo tema. Bai den un tema, e título di e tema ta E nivel ku diabel no ke pa bo yega. Tin un nivel ku diabel no ke pa bo yega den bida i e ta hasi tur lo posibel pa bo no yeg'é. I awe minta esei nos ta bai papia di dje. Mi bisa bo ku mi ta bai den palabra di orashon hopi kortiku, pa Dios te ora ei ku hasi nos komprendé atraves di su Spiritu Santu e mensahe spesial aki ku ta e ultimo tempu. Nos bamos todos. Tata di amor, awe mi hinka, Tata, nos ta pidi, Tata, pa bo abri kurason di kada un presente, Tata, i asina, Tata, yena nos mas di bo, Tata. Asina ta ku nos ta trese ménos di nos pa nos wòrdu yená mas di bo abemehinta ku bo palabra i laga bo palabra haña rais i krese den nos kurason. Sigui guia nos durante henter e tema, asina ku nos por sali fe djaki Tata Santu ku un otro spiritu, Tata, i ku e spiritu mishonero. Danki Tata di amor, guia nos awor den nòmber di Hesus. Amèn. Ok, awe mi inta nos ta bay trata e nivel ku diabel no ke pa bo yega. Historia di un homber hopi riku ku tabata biba den Medio Oriente. E homber aki ora bo wak e di nan felis i kontentu, a yen sèn na banko, Nada di preokupá ku loke bida tin ku ta ofresé e por tin, so tur sèn di mundu e mia. E tabata un di esnan di mas riku den e área ei. Dus e hòmber aki bo por bisa no falta di nada. Ta tur kos e tin. I e hòmber aki mi ta makiná mi ku su kusinchi e ta drumi riba dje en bes di yená ku pluma e yená ku sèn. E hòmber aki tin yen sèn. E mira cuantu dollar tin tri, ta un mini cent no ta un problema p'e. Ora cu abo ta cera cent pa bo yega un saki hariña pa bo traha un junkie, ta un aki finalmente ta waiter ta bin trece cuminda na cama cu meinta. Ah, breakfast, pan di toast cu cos. Aki men un homber yen cent. Homber ki wak cu su yate, cu su yate no, cu su vliegtuig. A piloot privá den hòmber yen sèn. E di ku tantu outo para einan ku se ta gusta kore sport car nan di sali bai dal un karera ku men a tin ku e skohe den nan. Pues un hòmber ku su yate tantu sèn, kas grandi, bo ta bisa e hòmber ki ta kiko e falta? Tur ku e tin. Imagina bo e homber aki den iglesia, e homber bisa bo, no, ban lanta dos pizza. Ta berdad? Pues e homber tin semi. Su tres yu muhernan bunita, ah, ke ta masha encanta cu ne. Pero e aña bisa bo cu bida tin sorpresa. Un dia cu e no tabata verwagt, sinta den su oficina cu yeri riba otro, ta wak den su laptop con e seminan ta pasa, nan ta crece. Anto finalmente el a haña yamada tristu ku a bis'é ku su yu muhénan finalmente ta haña un desgrasia. Pero miéntras ku e tabata konsentrá riba esei, el a haña un otro yamada ku ta bisa ku su kas ta na kandela. Pues e hòmber aki su dia a kuminsá daña. Kosnan straño a kuminsá pasa den su bida. Ah, ora el a kore yega n'e sitio, pasobra su kas ta kima djaya banda, i el a kore bin wak un aksidente, el a mira un di su yunan bentá aki banda, e otro aya banda, i tur tres a muri instantáneamente na e sitio. I miéntras ku e tabata asina preokupá, otro telefòn ta ring, ku su yu hòmber di mas yòn a gaña desgrasia ku un spòrtvliegtuig. I finalmente bo ta bisa, Ta ki ta pasando? Bo semper a haña chèns di konsentrá ku finalmente e kaminda ku e tabata den su yatenan kuné, e otro yu hòmber di dje tambe ta muri mes momento. Pasobra un eksploshon a tuma lugá. I finalmente mi ta makiná mi ku el a kai den otro i el a pensa kon e kosnan aki por ta pasa ku mi asina. Tantu kos di repente, m'a pèrdè mi kas, m'a pèrdè mi yu muhénan, m'a pèrdè mi yu hòmber, m'a pèrdè mi outo, tur kos. Kiko ta pasando? I finalmente lo a bisa bo ku grandi tabata sorpresa ora ku el a wak den banko i el a mira su kuenta den rok, pasobra belasting a kita tur kos fe dje. Anto finalmente el a kai den otro, el a puntra su mes, Dikon ami? I ora bo wak e kos aki, bo ta puntra bo mes, E ta similar na un historia ku bo a yega lesa den Beibel? Kua ta? Aha! Ban ku mi den e bukinan di Jòb. Nos ta bai lesa Jòb kapítulo unu, ku nos bai wak na kiko e ta similar na dje. Kiko a yega pasa ku un sirbidó konosí ku bo a yega lesa di dje, tende di dje den historia di Beibel? I e ta bisa, Mi ta bai kuminsá lesa kapítulo unu, versíkulo un te ku sinku. I e ta bisa, Tabatin un hòmber na tera di Us ku yama Jòb. I e hòmber ei tabata perfekto i rekto, un hende ku tabata teme Dios i ku tabata apartá su mes for di maldat. I e tabatin shete yu hòmber i tres yu muhé. Su propiedatnan tabata 7000 karné, 3000 kamel, 500 yugo di bué, 500 buriku, yewa, i masha hopi sirbidó. I e hòmber ei tabata esun di mas grandi di tur e hòmbernan di Oriente. I su yu hòmbernan tabatin kustumber di hasi fiesta na nan kas, i kada un riba su dia, i nan tabata manda kombidá nan tres ruman muhénan pa bin kome i bebe huntu ku nan. I a sosodé ku kada bes ku e dianan di fiesta a pasa, Jòb tabata manda buska nan i konsagrá nan. E tabata lanta mainta trempan i ofresé ofrendanan kimá pa kada un di nan. Pasobra Jòb tabata bisa, Por ta ku mi yu hòmbernan a peka i a maldishoná Dios den nan kurason. Asina Jòb tabata hasi kontinuamente. Pues nos ta mira ku Jòb tabata un hòmber perfekto, rekto i e tabata teme Dios. Pues asina ta ku huntu ku esei, Beibel ta bisa ku e tabata un di e hòmbernan di mas riku di Oriente. Pero finalmente ta mustra bo den e mesun kapítulo aki ku Jòb aki kontinuamente tabata ofresé sakrifisionan pa su yunan. Bo ta pensa kisas nan por a peka. Dus, lesando e partinan aki bo ta komprondé ku Jòb tabata un hòmber bèrdat, rekto. E tabata teme Dios di bèrdat. Pasobra e no a basilá. El a pensa mesora, Kisas si mi yunan lo a faya, laga mi mesora presentá nan dilanti di Dios pa pordon di piká, pasobra mi ke pa ami i mi kas sirbi Señor. Di berdad, nos a kòrda Josué tambe bis'é, Ah, pa loke ta ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Asina ta Jòb tambe ta tin e mesun pensamentu ei. E tabata hasiel, e Beibel ta bisa, kontinuamente. Pues tabata su kustumber, su hábito, te ku e tabata praktiká kontinuamente. Awor, imaginá bo un hòmber perfekto i rekto manera Jòb. Finalmente, ora bo lesa versíkulo seis, Laga nos stòp les'e. E ta bai mustra bo ku Jòb ta bai pasa den su promé prueba. Anto e ta bisa yori, Awor e tin dia ku e yu hòmbernan di Dios a bin presentá nan mes dilanti di Señor, i Satanas tambe a bin den nan. I Señor a bisa Satanas, For di unda bo a bin? Kòrda esaki bon, i Satanas a bai kontestá. Anto Satanas a kontestá i bisa Señor, For di bai bin riba tera i di kana pariba pa bou den dje. I Señor a bisa Satanas, Bo a konsiderá mi sirbidó Jòb? Pasobra dikon e enemigu tabata pasa bai bini tur kaminda riba mundu, kousa desasternan, a entre otro pone hendenan den ruina, hendenan hendenan tabata kargá ku tur e koni i e tabata pasa tur kaminda. Pero den tur e koi el a pasa Jòb ferbei. Anterior di Jòb, Dios a puntr'é, Bo a konsiderá mi sirbidó Jòb? Pero tabatin un motibu dikon el a pasa Jòb forbei. Pasobra ku sí, wak e ta bisa aki, Pasobra no tin ningun hende manera e riba tera, Señor ta bisa, un hende perfekto i rekto ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. I e ora ei Señor a kontestá, Satanas a kontestá Señor, Ta por nada Jòb ta teme Dios? Bo no a traha un trankero rònt di dje, rònt di su kas i rònt di tur loke e tin na tur banda? Bo a bendishoná e trabou di su man i su propiedat a oumentá den tera. Ma saka bo man awor i mishi ku tur loke e tin, siguramente e lo maldishoná bo den bo kara. I e ora ei Señor a bisa Satanas, Ata, tur loke e tin ta den bo poder. Solamente no pone bo man riba dje. Asina Satanas a bai for di e presensia. Anyway, Satanas a bai for di e presensia di Dios. Imaginá mi Satanas a sali bai bulá. E bèrdat? Duru el a sali bai pasobra Dios a dun'é pèrmit. So masha dia ta wak Jòb pero e por mishi kuné. Pasobra Dios a pone un trankera manera di bisa rondó di Jòb. Dios a pone protekshon rondó di Jòb. I ki e protekshon ei ta? E angelnan di Dios, ta bèrdat? Ku tabata protehá Jòb. Dikon? Pasobra Jòb tabata un hòmber ku tabata teme Dios. No wak ki ta pasa ku Jòb awor. Versíkulo 13. E ta bisa asina aki. Awor a sosodé ku riba e dia ku su yu hòmbernan i su yu muhénan tabata kome i bebe biña den kas di nan rumannan hòmber mayó, un mensahero a yega serka Jòb i a bis'é, E buenan tabata plug i e burikunan tabata kome banda di nan, i e sabeyonan a ataká i a kohe nan bai kuné. Tambe nan a mata e sirbidónan ku filo di spada, i ami so a skapa pa bin kontra bo. I miéntras ku esaki tabata papia ainda, un otro mas a yega i a bisa, E kandela di Dios a kai for di shelu i a kima e karnénan i e sirbidónan i a kaba ku nan. I ami so a skapa pa konta bo. Miéntras ku esaki tabata papia ainda, un otro mas a yega i a bisa, E kaldeonan a forma tres trupa i a ataká e kamelnan i a kohe nan bai kuné, i a mata e sirbidónan ku filo di spada, i ami so a skapa pa bin konta bo. I miéntras ku esaki tabata papia ainda, un otro mas a yega i a bisa, Bo yu hòmbernan i bo yu muhénan tabata kome i bebe biña den kas di nan ruman hòmber mayó, i mira, un bientu fuerte a pasa over di e desierto bin i a suta e kuater skinanan di e kas, i e kas a kai riba e hóbennan i nan a muri. I ami so a skapa pa konta bo. E ora ei Jòb a lanta, a sker su pañanan i a feita su kabes, i el a tira su kurpa bou ku su kara te na suela i a adorá. I el a bisa, Sunú mi a sali for sunú mi a sali for di barika di mi mama, i sunú lo mi bolbe einan. Señor a duna i Señor ta kita. Bendeshoná sea e nòmber di Señor. Den tur esaki Jòb no a peka, ni e no a kulpa Dios. No mira bèrdat, Jòb, un hòmber fiel, no ta bèrdat? Pero loke el a pasa den dje, den e frakshon di sekonde ei, no tabata fásil asina. Miéntras un notisia malu ta drenta, e otro ta bin su tras. Ora esun kaba, mi kaba, mi kaba di konta e otro por e bin. Finalmente Jòb a pèrdè tur loke e tabata tin. So e tempu ei ta e buriku, ke kiko, ke kone, ta nan tabata demostrá bo rikesa. Dus finalmente bo bisa ku Jòb a bai bankarote plat plat i finalmente el a bisa, Ta sunú mi a salba e barika di mi mama i sunú lo mi bolbe. Dus el a pèrdè tur kos ku el tabata tin. Kiko a sosodé e ora ei? Finalmente kapítulo dos ta bisa, Nos ta bai kue mesora tambe. E ta bisa ku diabel a bolbe bai den presensia di Señor, i Señor a bolbe puntr'el for di unda bo a bin. I Satanas a kontestá Señor den mesun forma. I versíkulo tres awor. E ta bisa, I Señor a bisa Satanas, Bo a konsiderá mi sirbidó Jòb, pasobra no tin ningun hende manera e riba tera, un hòmber perfekto i rekto ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat, i ainda e ta mantené su integridat, maske ku bo a pon'é mi kontra dje pa runu'é sin niun motibu. Ola mi para ke ta tin motibu. Pa Jòb por a pasa den oí? No tin motibu. De bèrdat, tabata algu ku tabata sosodé tras kortina, nos pone asina, ku tabata un guera spiritual, Efesionan seis ta konta bo dje seis versíkulo 22. E ta bisa bo ku nos nos lucha no ta kontra karni i sanger, no ta bèrdat? Anto e esaki tabata tuma lugá. Bo Jòb no tabata komprondé. Anto Dios a bisa ta sin motibu esaki a sosodé. Pero Dios tabata kier a proba enemigu ku Jòb di bèrdat ta fiel. Pasobra ku ora bon tin mas mundunan ta opservá. Anto Dios kier a mustra ku tin yunan di Dios ainda riba kara di tera. I e kier a mustra diabel ku en bèrdat e hòmber aki no ta ku boka so ta adorá mi, pero ku su kurason tambe. Su kurason ta pegá na dje. Dus tèst e wador. Pero a empesá ku e úniko forma pa e enemigu hasi Dios doló ta dor e mishi ku nos. Pasobra e no por mishi ku Dios. El a pèrdè bataya den shelu kaba. El a kai abou. Dios a sak'é fo'i shelu. Dikon? Pasobra el a pèrdè. E ta un pèrdedó. I Dios ta e ganadó. No ta bèrdat? Asina ta ku diabel no por hasi Dios nada. Pero yori e kier a toch un di Dios su yunan. Anto esei ta hasi Dios doló. Anto p'esei Hesus mester a bini pa finalmente ken ku kere den dje no bai pèrdí, pero tin bida eterno. Bo a komprendé dikon? Pero e ta sigui. El a bisa, I Satanas, versíkulo kuater, a kontestá Señor i a bisa, Kueru pa kueru, sí, tur loke un hende tin, e lo duna pa su bida. Ma saka bo man awor i mishi ku su wesu i ku su karni, i e lo maldishoná bo den bo kara. Asina Señor a bisa Satanas, Mira, e ta den bo poder, solamente spar su bida. E ora ei Satanas a sali for di presensia di Señor i a suta Jòb ku blofèn ku ta hasi masha doló, for di su plan di pia te na su korona di kabes. I el a kohe un pia di weya di klei kibrá pa raspa su kurpa kuné miéntras ku e tabata sinta den shinishi. E ora ei su esposa a bis'é, Ainda bo ta mantené bo integridat? Maldishoná Dios i muri. Ma Jòb a bis'é, Hesus su kasá, bo ta papia manera un di e muhénan bobo ta papia. Akaso nos tin ku apseptá loke ta bon for di Dios i no apseptá atversidat? Den tur esaki, Jòb no a peka ku su lepnan. Pues laga mi bisa bo ku si bo hinka bo mes den sapato di Jòb un ratu, bo ta makina bo mes den kiko Jòb a pasa. I hopi bia laga mi bisa bo ku nos tambe ta pasa den e pruebanan similar aki. Hopi di nos tambe ta pasa den dje. I finalmente, ora ku bo sigui lesa e kapítulo tres, bo ta mira ku Jòb tabata maldishoná e dia ku el a nanse. E ta bisa, Mihó e no a nanse, pasobra e kosnan ku el a pasa den no ta humano, ta kosnan kruel. E kosnan a bòlta. Mi tabata riku awe. I wak di ripiente m'a bira pober pober. I finalmente wak kiko a pasa, ku m'a pèrdè tur kos i awor a sali un kos na mi kurpa ku mi sa mi no sa kon sinta. Manera Beibel bisa e tabata ku e kos grabata su kurpa etcetera eseinan. Laga e bisa bo ku ora bo sigui lesa e kapítulonan bo ta mira ku Jòb su amigunan a kuminsá kuestion'é. Nan a kuminsá bis'é, Pero dikon bo ta kera tantu asina? Dikon bo ta maldishoná e dia ku bo a muri? I hopi bes ta sosodé ku nos tambe. Ora nos ta pasa den nos konan, tin be hende no ta komprondé. Un hende den bo banda ta bisa, Dikon bo ta aktua dje forma? Dikon ayera bo no a bin iglesia? Dikon kiko? Dikon esaki? Pero nan no ta den bo sapatu. I bo ta puntra mene, Bueno, purba hinka bo mes den mi sapatu i bo ta wak mi ta sinti. Pero e hende por, pasobra e lucha ta biba i Dios sabi e. I Dios tabata sa e lucha di Jòb. Esei tabata den pasenshi ora ku Jòb a bisa, Maldishoná dia ku a muri. Esei ta komo ser humano. Pasobra ora bo pasa den konai, no ta fásil. Bida hopi bien no ta fásil. Pero wak kiko Juan ta bisa dies versíkulo dies. E ta bisa e ladron ta bini solamente pa hòrta, pa mata i pa destruí. Pero ami, Hesus ta bisa, a bin pa nan tin bida i pa nan tin e na abundansia. Dus e enemigu, loke Beibel ta bin ta bisa, ku el a bin pa hòrta, mata i destruí. Dus den otro palabra, e enemigu no ta tene miserikòrdia di nun hende ku ta biba riba kara di tera. Dus tin mas si bo tin kara bunita, enemigo lo no pasa bo voorbij. Ha? Enemigo su meta ta pa e destrui hende i hasi hende sufri. Dus diabel tin rabia riba tur loke ta creacion di Dios. Ta p'esei ora bo mira antes Dios a crea Adam i Eva i a casa nan, E enemigu tabatin rabia riba matrimonio, el a kambia tur kos pone ku awe hòmber ku hòmber ta kasa, muhé ku muhé ta kasa, pasobra diabel keda bruha tur e plan di Dios. I awe mira tur kos ku Dios a hasi, enemigu a bin ku algu kontrario. Dios a bisa warda su sabat, e enemigu a kambi'é pa djadumingu. Su enemigu no ke pa hende adorá Dios. E ke pa hende hasi kontrali, pero e ta pone sufrimentu den bida di hende. Nta wak i un Pedro 5:8 ta bisa, Sea sobrio, sea alerta, boso atversario e diabel ta kana rònt manera un leon ku ta gruña buskando ken e por devorá. Pasobra e bisa bo un trago awe mainta. Bo ta kere ku abo ta un eksepshon? Pasobra e enemigu a pasa Jòb forbei. Dikon? Pasobra Jòb, pasobra ora ku Dios a bis'é, Bo a konsiderá, bo a konsiderá mi sirbidó Jòb? Anto Satanas a bis'é, Sí, el a wak e. Pero ta pasobra Dios a pone un trankera rondó di dje, e por a yega. Bo a mira, Dios e tabata kier a yega, pero e ta por. Tuma e intenshon ta p'e yega. Pues den bo bida tambe awe sabi ku bo ta mas ku vensedor pasobra di Kristu. Pero sabi si ku e enemigu ta wak bo tambe. Ku hopi kos ku bo ta pasa den, pasobra e enemigu ke finalmente hasi bo sufri. I ta esei ta su meta. Esei ta bisa buskando ken e por devorá. No wak bo. Lukas dies, diesocho. Importante pa bo nota e tèkstnan aki i repasá nan na bo kas. Mi wak e bisa, I mira, el a bisa nan, Mira, Satanas a kai for di shelu manera lamper. Revelashon diesdos, diesdos ta bisa, P'e motibu aki regosihá, o shelunan, i boso ku ta biba den nan. Ai di tera i laman, pasobra diabel a baha bin serka boso ku gran furia, sabiendo ku a keda solamente un poko tempu mas. Ora mi bisa bo mentira, pa nos aki tin ora ta tuma e kosnan liviano. Ora nos ta pensa manera, ai, e kos ku pasa, mi ta nada, awe mi ta malu, mañana mi ta bon. Awe tuma e kos liviano. Pero e enemigu, Beibel ta bisa, a sa òf e sa ku a keda e kiko. Solamente un poko tempu. Dus den e mundu spiritual e oloshi ta kontando. Pero nos akinan den e mundu kowon físiko, Tin ora bo no ta para ketu riba e oloshi ku ta kontando, pero tin un oloshi ta kontando den background. I finalmente solamente dor di ankra den Kristu bo ta mira kon e oloshi ta pará. Dus bo mester ankra den Hesus pa bo kapta e oloshi spiritual, pa bo sa ku nos ta bibando den fin di tempu. Ta p'esei e mundu ta den goso, pasobra nan no ta mirando e oloshi. Nan no sa kiko ta pasando, pero e enemigu si sa ku su tempu ta yegando. Ta p'esei e ke wak pa abo no yega n'e nivel ku Dios ke pa bo yega. Dus e mundu finalmente ta den peliger. Pasobra nos atversario e enemigu ta wak ken e por pone den sufrimentu. I hopi bes a bisa bo ku nos A manera bo bisa hoy, tin be ora cosnan bon bini, nos ta lubida un poco riba Señor. Pasobra mi ta mi ta makina mi mes cu hopi di nos cu no tin trabou of cu haña trabou, a tin gana di sali empleado di ai. Bo tin gana di haña yamada bisa cu hey, djaluna ta bo dia di trabou. Pero laga mi bisa bo cu e mundo aki ta pasando den cosnan serio. Pasobra bo mes un bon ku a drenta i ke kara riku a drenta, mañan Dios kere ta bisa bo ku awe ta bo ultimo dia di trabou. I wak i wak i wak kon e kos ta sali, e skòp. Ta asina e ta. Bo ta traha duru, pero tin bes esei bo daña. Ha? Wak hende nan, e señora ta bai ku su kar, ku su hopi, ku su konan. Pasobra nan a bisa bo, bo ta sintá na bo lugá pa un tempu. Ta yega un tempu nan a bisa bo bai otro lugá ta sera. Ta realidat di bida e ta. Ah, mi ta makiná mi kon e damanan, hopi bia damanan ta entusiasmá mas kende hòmber pasobra nan ta kore drechi kiko, hasi kòki, tantu detayes pa kasamentu. I ta bèrdat, esei ta algu masha bunita. Mira, here comes the bride. Anto algo bunita, anto mañana tur hende contento, den e fiesta, preparacion, etc. Cu torno cu cop, y nan ta feliz. Y ta detayenan cu ora bo wak bo ta bisa hopi bunita y ta algo cu Dios a crea. So matrimonio Genesis ta bisa bo cu el a bini di Dios. Ta algo bunita, momentonan feliz. Pa laga mi bisa bo cu enemigo no ke mira felisidat. Bo sa ke enemigo ta bisa bo? Wanta un ratu i nan bai mustra bo kiko mi ta bes. Un luna despues, varios luna despues, gritamentu. E ta bisa nan, Wara, wak e muher ta wak. E ta bisa bo, Maldita sea e dia ku mi a kasa ku bo. Ah, tur e palabra no a tende. Ah, pero sta serio. Ah, maldita sea e dia ku mi a kasa ku bo. Yo mi a keda mi so. Kiko ki? Wak nan ta grite, manera Pac-Man. Ah, tantu kos. Mi ora bo wak e kos yo bisa e ke ta di Dios e matrimonio ta. Mi a kasa asina bunita ku flor, ku rosa, pétalo de rosa, ku kiko. Pero wak aki, un par di luna despues. No wak wak e pareho. Tantu luna sin hasi nada nada, drumí ku lomba ku otro, un kara pa aki un kara pa aya. Anto finalmente e hòmber ta drai su renchi kite òf e muhé i finalmente e bolo ta parti den dos. I nan a kaba. Kosnan tristu di bida. Kosnan ferfelu di bida. Ora ku bo mira e hendenan, bo pareha, e famia felis. Saludabel. Tur e ta gosa. Wak ku muhe su kara. Ta hari, ta kontento ku su fruta ku su banan. Pero un par di dia despues, a te den kamber hospital, dòkter a detektá un kanser mortal. E ta den su fase final i e hòmber ta yora pasobra wak e par di dia e muhe ku el a kasa ku hende ke stima tin ku bai lag'é. Dus e bida ta kargá ku kosnan tristu. Nos ku ta kristian ta pasa den. I pió esnan ku no tin Kristu. E ta gana bisa bo ku tur kos bo bo tin, pero finalmente tur kos ta bai. Bida ta bini i bida ta bai. Awe bo ta kontentu pasobra yu a nanse, pero mañana Dios ke bo tin chèns dere. Kosnan tristu den bida, doló, yoramentu, sufrimentu ku tin den bida ku nos ta bibando. E mundu aki no ta pasando den tempu dushi. Sino kòrda loke a pasa ku Jòb. Un hòmber ku tabata teme Dios, pero el a pasa den konan pisá. I awe mi inta mi sa ku kada un di nos aki den un manera òf otro a pasa den kos den bida òf ta pasando den momentonan duru, sea físiko, mental, spiritual, tur style bo ta pasa den kos duru. Kuantu di nos aki nan no ta pasa den nada? Ta ei oke. Tur kos ta nechi. Nos tur ta pasa den konta, bèrdat? Bo tin eksperensia so a pasa den dje. Ki doló ku e ta. Duna lus i mayan bera. Pero esei ta e realidat di bida. Ta wak kon Salomon ta bis'é ei, Eclesiastés dos, djesinku bintitres. E bisa e ora ei mi a bisa den mi mes, Manera ta sosodé ku un bobo, asina lo sosodé ku mi tambe. Pakiko mi tabata tantu sabí anto? P'esei mi a bisa den mi mes, Esaki tambe ta banidat, pasobra ni di e hende sabí ni di e hende bobo no tin rekuerdo duradero, komo ku den e dianan benidero tur lo wòrdu lubidá. Meskos ku hende bobo, e hende sabí tambe tin ku muri. P'esei mi ta odia bida, Salomon ta bisa. Pasobra e trabou duru ku a wòrdu hasi bou di solo tabata penoso pa mi, pasobra tur kos ta banidat i korementu tras di bientu. Asina mi tabata odia tur e fruta di mi trabou ku mi a traha p'e bou di solo, pasobra mi mester lag'é pa e hende ku lo bin despues di mi. Realidat di bida. En Salomon tabata den tur kos. Nos ta kòrda Rei Salomon, tantu sèn, tantu kasá, mil muhé. No tin tempu pa tur, pero pa bo mira si, e tabata den tur kos ku e ta ke. Di mira ora bo ta bringa pa baña un frei pa bo kasa, Salomon a tin mil. Tempu konta bo. Ha? Pero apesar di tur kos, e di tur kos a banidat. I ora el bisa, I ken sa si lo tin un hende sabí òf un hende bobo? Tòg lo tin kòntròl riba tur fruta di mi trabou, ku mi a traha p'e dor di akto ku sabiduria bou di solo, esaki tambe ta banidat. Nan a bisa, Awor tin be sa ora bo ta den trabou bo ta mira e klientenan ta sigui bo na trabou, nan ta kue puesto, nan ta brinda bo puesto, kiko bo ko, pero finalmente kiko? Nan ta bai e i un otro ta subi. Nan ta manda bo bai kas no. Awo be wak como ta hasiendo otro trabou. Realidad di bida. P'esei, versiculo 20, Mi a desesperá completamente dor di tur e fruta di mi trabou cu mi a traha p'e bou di solo. Despues cu un hende a traha cu sabiduria, conocimento i habilidad, e ta duna su propiedad na un hende cu no a traha cu esakinan. Esaki tambe ta banidat i gran maldat. Pasobra kiko hende ta haña den tur su trabou i den su lucha ku kual el a traha duru bou di solo? Pasobra durante di tur su dianan su tarea ta doloroso i penoso, asta anochi su mente no ta sosegá. Esaki tambe ta banidat. Hende ta drumi anochi nan no sosegá. También ora e djun Miami tin ku saka tantu kuenta, mi tin pasa kiko, hasi esaki, hasi esei, nan ta sosegá. Pero finalmente Salomon di, Tur kos ta banidat. No ta sosegá bo mente. Anto wak e ta bisa ei. Pasobra tur ta bai na e mesun lugá, tur a bin di stòf i tur ta bolbe na stòf. Laga mi bisa bo esei ta realidat di bida. P'esei bo por hasi hopi ku bo kier den bida. Bula aki bula allá, pasa di banda bai djaya banda. Pero e realidat ta ku finalmente di stòf bo ta bin, di stòf bo ta bai. P'esei mes Salomon ta bisa, Banidat di banidatnan, e predikador ta bisa, tur kos ta banidat. Awor si tur kos ta banidat anto kiko no ta banidat? Kiko ta importante si tur kos final ta banidat? Pasobra wak kiko nos Salbador mes a bisa den Juan 17. Wak el a bisa, Mi no ta pidi bo, e ta hasiendo orashon, Hesus hasiendo orashon na su Tata, e ta bisa, Mi no ta pidi bo pa saka nan for di mundu, ma pa bo warda nan di e malbado. Nan no ta di mundu meskos ku ami no ta di mundu. Santifiká nan den bo bèrdat, bo palabra ta e bèrdat. Meskos ku bo a manda mi den mundu, ami tambe manda nan den mundu. Pa nan mi ta santifiká mi mes. Pa nan tambe por ta santifiká den bèrdat. Mi no ta pidi pa esakinan so, ma tambe pa esnan ku ta kere den mi pa medio di nan palabra, pa nan tur por ta unu, meskos ku abo, Tata, ta den mi i ami den bo, pa nan tambe por ta den nos, pa mundu kere ku ta abo a manda mi. I e gloria ku bo a duna mi, mi a duna nan pa nan ta un, meskos ku nos ta un. Laga mi bisa bo ku Hesus ta bon konsiente den kiko ami awe ta pasa den. Ta p'esei el a hasi orashon n'e Tata, pero e dia no ta pidi e Tata pa e saka nos direktamente, pero pa warda nos di e malbado nòmber den e mundu akí. Dus finalmente Hesus ta rekonosé i e sa, pasobra e konosé enemigu, para bon e si ta mir'é den su forma total i e sa ki ta su plan. I esaki ta su plan pa ku bo. I awe Jesus ke pa abo komprendé ta kiko enemigu su plan ta, pa bo no faya, pa bo no pensa ku tin mayan. Pero wak kon Pablo ta pone. E ta bisa Romano ocho, 21, 23. Bo sa kiko ta dushi? Bo sa dikon hopi versíkulo a sinti? Pa bo mira e liña di pensamentu di e Skritura. Pa bo sa ku tur hende ta papia den men kon. Diferente hòmbernan, inspirá di Spiritu Santu, skibiendo den mesun forma. Ta wak kon Pablo ta bis'é, tempunan despues di Kristu. Wak e ta bisa ku e kreashon mes tambe lo wòrdu librá for di su sklabitut na korupshon pa drenta den e libertat glorioso di e yunan di Dios. Pasobra nos sa ku henter e kreashon ta kea i ta sufri e dolónan di parto huntu te awor. I no solamente esaki, ma nos tambe ku tin e promé fruta nan di spiritu. Nos mes tambe ta kea den nos mes, sperando ku gran antisipashon riba nos adopshon komo yu, e redenshon di nos kurpa. Dus ora bo mira kinan, mi ta bisa bo, henter e kreashon ta kea. Sa lastu, ayer mi ta sinta, mi ta mira wak kon mane un kuater kachoni tabata bringa ku un kachó. Nan a pone abou tur tur e kuaternan tabata morde. Final e kachó lucha den nan sali kore bai. Anto mi tabata wak e prome mi bisa, Tabata asina aki prome ku pekado entra? No tabata asina. Ku e naturalesa finalmente tambe bin kontra otro. Kon e bestianan, un kuater kachó ta morde un kachó. Bo ta mira kon e naturalesa a bòlta di un forma straño. Dus manera e Beibel ta bisa bo, ku e naturalesa ta testifiká tambe ku Beibel ta bèrdat. Pasobra bo ta mira Dios a krea un mundu perfekto, pero wak ku e animalnan mes ta bringa i wak ku nos mes tambe komo hende ta bringa ku otro. Lubidá, ah, ku ta e guera ku tin, ah, e lucha ku nan ta kontra sangre i karni ei, ta e ta obra dje forma ei. I e ta usando hende pa kaba ku otro. Hopi di hende no ta realisá unda nos ta pará, ku nos no tin tempu pa bringa ku otro, papia di otro, kaba ku otro ku palabra, etc. Ta tempu nos kòrda ku ta enemigu su plan esei ta i pa nos hisa pareu para ketu i buska moda di vense den Cristo Jesus. Pero nos no tin tempu, nos no mester tin tempu pa wak otro bringa ku otro. Nos esei ta loke diabel ke hasi, pero nos tin hasi loke Dios ke hasi. Su boluntat ta pa nos stima otro. No ta bèrdat? I huntu nos lo vense. Pero ora ku mi tuma parti di enemigu su bataya i ami kuminsá bringa ku mi ruman, mi ta hasiendo loke diabel mes, mi ta hasiendo un fabor. E diabel mes ta alatras mirando kon nos ta kaba ku otro. Anto a kon Pedro ta bis'é, Sea sober, sea alerta boso atversario, e diabel, ta kana rònt manera un leon ku ta gruña buskando ken e por devorá. Ma resistié firme den boso fe, Sabiendo ku boso rumannan den henter e mundu ta pasando dor e mesun eksperensianan di sufrimentu. Dus pa Beibel, bo asuntu ta konosí. Dus pa Beibel, e sa ku bo ta pasa den kos. Bo sa ke bisa henter mundu? Di un manera òf otro, awe bo ta bon, mañan bo ta malu. Awe bo ta felis, mañan bo ta tristu. E realidat di bida ta asina. Yo si mi kòrda bia Tabatin un hòmber ku m'a yega di topa un bia, anto el a konta mi su situashon. Sa kon bin ku el a konfia. Ami konosé, mi konosé. El a konta mi su situashon, etsetera, kiko a pasando kuné, su kasá bai lag'é, etsetera, ku el a bai ku su yuna, el a prohibí di wak su yuna, enfin, yen kos. Anto, kiko a pasa? Mi di kuné mi a ofresé e speransa ku tin den Kristu Hesus. Sa ami pa hasi nada p'e. Mi ofresé Kristu. E di ku e bon, e tabata bai un misa, etsetera, pero e ta buskando di Dios. Mi di bon, mi a invit'é. Awor un dia, mi di mi tin sèl, mi di mi riba sèl. A bèl sin ke di ku mi, No, tur kos ta bon, man, tur kos ta bon. Kuné a ke por drechi bo? Di si, si, tur kos ta bon, kiko, kiko. Anto mi di kuné, pero bo por bin e studio riba e drai, si? Esei nan. E di, No, no, mi sa bay un frito bes ki un kende. Mi di, Ok, bon. Pero e di kuné, Bon, e dia no mester bin. Mi di, Ok, bon, mi sera telefòn, mi mei yo. Pero wak, mi bisa un kos. Bo sa, komo studiadó di Beibel, bo sa ki ta enemigu di Beibel. Anto, no ta malu loke bo a pensa, pero mi di un ke ta bin bèk. No ta malu, pero ta e realidat. No ta pensa malu, pero ta e realidat e ta. Un dia ta bin bèk. Anto un dia, mi tabata den hospital na Towns, anto mi mama bis'é ku e Steven ta den tal kamer. El a bin ku mi dama. Anto ora homber ta sinta einan, despues un rato si e homber a keda wami sinti solo a kuminsa yora. El a bini dos otro pashèntnan den kamber i tur hende keda wak mane kiko ta pasando ku e homber. E homber kuminsa yora mane mucha, kuminsa yora duru, grita yora den kamber. Ami no bisa nada, mi keda wak so. Anto mi di, Apokoy, bo di bo ta bon, pero wak no ta para atrobe bèk. Anto el a bisa mi ku e muhé atrobe a kore kuné. Awor el a prohibí atrobe di wak su yu i finalmente ora ku e muhé ta biba ku otro hòmber sa yego. Doló, kos duru, sa tasta e tama. E stima su yu, e ke ta ku su yu, pero awor e no wak su yu. Pasobra nan a bai dilanti korte etsetera. Pero awor mira, bo e konta bo tur pero awor mira ku bo tin ku bin bèk. Si e hòmber chikí no enemigu no ta hasi wega. Nos kier sa ku nos por skep a en basilá un tiki, drai rònt, pero wak ke ta bisa bo, ku sea sombra, sea alerta, boso atversario e diabel ta kana rònt manera un leon ku ta gruña, buskando ken e por devorá. Wak, Beibel no ta bèrdat e ta. E no ta drai rònt di loke ta bisa, un realidat Beibel ta presentá na bo. Anto p'esei ora mi a sera telefòn mi di lo e bin bèk. No, no, e mes ta seca mi, pero tin cu mi bek bin yora si ta Dios. Anto lo bin, ora mi ta drumi riba cama, lo bin yora i nan. Mi ta sa ki bis'é, pasobra mi mea keda den shock, mi mira un con amo ta yora asina, pero e realidad e ta, cu mi no a bis'é nan, mi lege bai. Pero mi di su consenshi, Dios ta papia cu den mester mas yama bo, a pone Steven topa bo na laman. Invitá bo pa sel. Aki e bel bo gasta su karchi. Ta nada mi ta bendishoné. Un karchi no, verdad? Mi ta bendishoné, pero el a bel bo. Baninga. Bo di bo ta oké. Bo konosé Beibel fo'i kabes. Ah, bo mester. Bo sa tur kos. Pero wak ku no ta pará bek. Man, bida ta serio. Loke Beibel ta presentá no ta pui loko. I mes ku pasé bai wak na Isaías sobre kantena kantigu ku sin sa. Awe nan ta kanta diabel ta trapa bo i mi pia. Pero kaminda diabel ta trapa nan sin nan sa. Pasobra ai poko ta serio ruman, ai poko ta serio. Wak kiko e buki ta bisa. E ta bisa Revelashon 7:1, wak wak e peliger ku nos ta biba aden. Ku no ta tempu pa hasi wega, wak e bisa. Despues di esaki mi a mira kuater angel pará den kuater skinanan di tera, i ki nan ta hasiendo? Wantando e kuater bientunan di tera pakiko? P'e bientu no supla riba tera, ni riba laman, ni riba ningun palu. Kiko e angelnan ta hasi? Wantando. Ta nifiká ku sin e men sin laga e bientunan bai, nos ta pasa den porteria. Sin laga e bientu bai, a tin skarsedat. Sin laga e bientu bai, sèn ta yega. Sin laga e bientu gai bai un kansa kaba. Bai, amen. Imaginá ora e angelnan laga bai. Kua ta e desastro ku ta bai spera e mundu aki? Anto di bisa bo, Esaki si bo tin kòrda tur e desastro. Ku apesar di tur kos, nunka lubidá e promesanan di Dios. Anto wak e ta bisa e Salmo 35, Pasobra su ra, Dios su rabia ta un momento so, su fabor ta pa bida largu. E ta bisa, Yoramentu por dura un anochi, ma un gritu di alegria ta bin ora di dia ta habri. Dus, ora bo pasa den kos, bo por kòrda historia di Yòb, por ehèmpel. Bo tin bo mes bida komo testimonio. Bo tin e kos ku mi a kaba di konta awe komo testimonio, pa bo sa ku ora bo tin un pasa den bida aki ku Kristu Hesus, ku bo vense huntu kuné, finalmente ta bisa bo e gritu di alegria ta bini ora ku di dia habri. Esei ta nifiká ora Hesus bini, e gritu di alegria ta bini. Dus yoramentu un anochi so, i e lo seka tur lágrima kita for di nan wowo. Di e tera nobo, i no tin morto mas, no tin lamento mas, ni yoramentu, ni doló, e promé kosnan pasa. I esun ku ta sintá riba e trono a bisa, Mira, mi ta hasi tur kos nobo, i el a bisa, Skibi, pasobra e palabranan ta kiko? Fiel i berdadero. Pasobra bo por konfia den nan wou será. Bo por sa ku awor aki bo tin ku pasa den kos, pero loke ta bai bini despues ta bida eterno. Un bida sin sin doló, sin lamento, sin yoramentu. Ojalá ke di por ta awe. Pero Hesus ta bisa, Wanta, so tin un trabou pa kaba. I p'esei Dios ta por pone di awe. Mas di mi ku bo ke yega shelu awe. Pero Dios ta bisa, Wantá un ratu. Mi tin bo bisiña pa salba. Pero ken bo salb'ele? Awe ta risibi dor di mi. Abo tin kasié. Pues e problema ta un bida di morto sin speransa, pero e solucion ta speransa i bida eterno. Nos lo yega di etapa final. Wak e ta bisa esei. Prome lugar, con ami of kico ami tin cu haci? Pues bo a mira cu e bida aki un bida di sufrimento, dolor, tristesa, bo no tin sigur di nada, awe bo ta traha, bo ta felis 2000 euro tur luna riba bo cuenta, mañan Dios ke bo ta den parti retiro riba bo mesa, awe bo a casa dushi, bo a sunchi kico cu tuco, mañan Dios ke bo ta rabia, bo a baila ke, e bida ta asina. Pero awor ki bo tin cu haci? Kon mi ta hasi skapa? Joel dos 12, Ban wak e. Promé kon ku bo tin sa, i awe bo tin kuminsá. Wak e bisa, Ma tambe awor Señor ta deklará, Bolbe serka mi ku henter boso kurason i ku yunamentu, yoramentu i lamentashon. Sker boso kurason i no boso pañanan. Awor bolbe serka Señor boso Dios, pasobra E ta yen di grasia i yen di kompashon, Kende no ta rabia lihé i ta abundá den miserikòrdia i ta repentí di kalamidat. Mesual, Dios sa kiko ta pasando ei. Dios sa ku tin ora bo tin falta di fe, bo a deskurashá, bo a deskonfiá i manera Jòb a bisa, Maldishoná te dia ku m'a nanse. Dios ta skucha tur e palabranan ku e bo boka. I Dios no ta interesá di bai kastigá bo riba nada, si bo no ta kastigá, tin Dios den bo. Pero wak e ta bisa si ku e ke pa bo bolbe serka dje kon henter bo kurason. Anto kon ku yunamentu, yoramentu i lamentashon. Nan e bisa bo kua e enemigu no ta hasi wega, mi no sa mira kaba. Anto Dios awor p'e por salba bo, p'e por tin bo, pasobra bo tin ku pasa den bo. Pero pa bo sali lisu fo'i dje den e sentido spiritual ku bo fe, bo mester ankra na Señor ku yunamentu, yoramentu i lamentashon. Dikon? Pasobra bo no bai pasa den dje di otro forma. Bo no por, hende no sa. Bo kueru ta pika. P'esei e enemigu a bisa Dios, Mishi ku su kueru awor i wak ku e ta bai maldishonau. So, bo a kita kas, bo a kita su rikesa, bo a mata su yunan, tur kon a kita. Pero mishi ku su kuero lo e maldishonado. Awor, pasó Jòb ta den un relashon ku Dios. Pasó Jòb kontinuamente tabata ofresé sakrifisio. Pasó e tabata teme Dios. Pasó e tabata un hòmber rekto i perfekto. e por a pasa den e prueba ei i final bo sa ki ta dushi ora el a bisa den Job 33 si mi tera en wak si te mes pa mira esei ora bo tende Job 13 segun 13 sinku en wak e sinku no 13 15 bo sa ki ta bisa e bisa maske e mata mi tòg lo mi konfia den dje sin embargo lo mi defende mi kamindanan su dilanti. Pues maske Dios ke men un un relashon profundo Job ta tin ku Dios. Ku maske di wak maske kiko pasa mi ta sigui konfia den Dios. Pasobra e relashon ke ta tin. Anto Dios sa ku e kos ku abo tin ku e pasa den dje i ami ta solamente un relashon profundo ku bo pasa dor di dje. P'esei di wak e di si wak no tene miedu di esun ku bo kita bo bida. Ha? No tene miedu di dje. Un manera pasobra diablo por mata bo, pero esun ku ta duna bida eterno i deklará bo ku bo ta pèrdí ta kos di mas kruel ku tin. P'esei di no tene miedu esun ku por mata bo, pero ta p'esei Dios ta bisa bo e menta. Bo tin ku bolbe serka dje. Ami, abo i nos tur mester bolbe den tre nos kurason. Otherwise e no ta bai. Wak un beba ta mira, bo sa ki ta, bo sa ki ta tristu? Di beba ta skucha testimonionan ku hende ta duna para akinan. Bisa kon Dios a yuda nan, kon nan a vense, nan ta gradisi Dios awe, tur hende bisa amen, kontento, felisite. Pero mañana eske e mes hende a haña prueba i ta bandoná Hesus. Ha? Pasobra p'esei Hesus a bisa, Bolbe este kaminda, henter bo kurason. Wak ki Juan ta bisa, Hesus ta bisa den Juan 15. Ami ta e mata di wendruif, boso ta e ramanan. Esun ku keda den mi i ami den dje, esei ta duna hopi fruta, pasobra separá di mi boso no por hasi kiko? Nada! Pa nada bo por hasi. Tin hende bisa, Wantá un ratu, ora ku mi ta bon, sufisientemente bon, mi ta sigui e kaminda di Señor. Nan bisa, Nunka lo bo ta bai ta sufisiente bon. So, separá di Dios bo no por hasi nada, bo no por ta bon. Separá di Dios bo no por bai drecha bin bèk. Bo no por bisa Dios, Wanta mi, laga mi stòp di hasi kiko i mi stòp di hasi esaki te ora ei. Bo no por. So bo ta separá di Dios. Bo no por vense nunka. P'esei Hesus a bisa, Separá di mi, nada boso por hasi. Te mes un hende ke sigui Dios awe i ku bini tur su konan sika Dios, laga Dios regla e koi, drechi'e pone riba e kaminda pa santifikashon. E di bo mei bo por. E ta keda lucha djawe te mañan si bin kla Hesus ta bini i haña bo afó. En bo salbá bo pasobra ta bo desishon. Ta bo skohe pa ta afó. El a bisa kual di e tres puntonan ku nos bai sera kuné. Klave ku Hesus ta duna nos awor. Bo sa ku e mundu awe meinta ta den un desastro total. Bo sa kiko ta bai bini den futuro tambe. No ta bèrdat? Bo sa so bo mes ta pasando den yen kos. Bo sa. Awor ku bo sa e koi i bo sa ku bo úniko skapatoria ta Kristu Hesus, no tin nada otro, anto eri kiko keda keda bo di hasi? Pasobra, bèrdat? Compartié cu otro. No aki escritor a bisa, Ok. E ta bisa si, no e por bisa. Mateo 22, 16, 20. Ma e 11 disipelnan sali bai Galilea, na e sero cu Hesus a indica nan pa bai. I ora nan a mir'é, nan a ador'é, ma algun tabata duda, i Hesus a hala cerca i a papia cu nan, bisando, Tur outoridat wòrdu duná na mi den shelu i riba tera. P'esei, bai i hasi tur nashon kiko? Disipel di mi. El a bisa di disipel di otro hende? Disipel di Hesus. I batisá nan den nòmber di e Tata, di e Yu i e Spiritu Santu, i siña nan kumpli ku tur loke mi a ordená boso. I mira, mi ta ku boso pa semper te na fin di mundu. Amèn. Promesa, Riba bo mes bo no por separá di Dios, bo no por nada, bo sa nan duna un testimonio chikito. Bo sa hopi be poko tempu di serkano mes. Bo sa mi ta kon na kas sintá anto un kos drenta den mi mente anto mi a bisa un hende ta bay di sinti manera un hende ta bay yama mi. Pa sea prediká òf duna estudio, mi no sa. Pero ora e ora yega ta bai kohe mi di surprise. Anto e a bisa mi mi tin ku trese estudio mañan i mi no a prepará. Ke bon, esei a pasa den mi mente, mi ta bisa mi ta bisa Sandra. I mi bisa, Hombre, ki bende ta e kuida mi mente? Anto bèrdat e dia yega ku e ku mi mester a presentá e palabra di Dios, pero mi no a prepará pa e estudio. Dus mi a yega e ora i kon asina mi a bai, sin prepará. Awor despues a bin un otro bia atrobe ku mi mester a trese palabra, pero e por a bin di gòlpe atrobe. Dus mi no a prepará. E ora ei e palabra di Dios a bisa mi den mi mente ku no ta abo ta bai trese bo palabra, sino ta ami ta bai usa bo. I mi di, Gloria na Dios! Bo sa dikon? Pasobra einan wak ku Dios ke pa bo komprendé ku bo ta instrumènt i nada mas. Di ku e mi Padre lo purbi lo trese mi palabra, sino mi den trese loke Dios inspirá mi pa trese n'e pueblo. I hopi be, laga mi sa bo, hopi be lo e sosodé. Pero mi ta gradisí Dios dikon, pasobra einan mi ta mira ku no ta mi palabra. So unda mi daña e palabra mi prepará un poko einan, sino Dios ta nan einan. I ayera mi a konta e rumannan tambe un testimonio kon mi a purba na pasa di e estudio mi no ta por. I finalmente mi a yega akinan ayera nochi, akinan Dios a inspirá mi mi trese. Pero e estudio a bai si. Tur hende a komprendé tur kos. Bo a mira ku Dios ke kere, Dios ke bisa nan un chèns den bo bida. Basta keda purba por di bo mes. E no ta bai separá di mi, nada bo por hasi. La ami inspirá bo, ku Dios ta hasi bo grandi. Wak bo ta wak, permitié. Mañana bo tin kontra mi bo testimonio akinan. Dus ken Hesus a manda bai prediká? Ken a manda bai prediká? E disipelnan, ta bèrdat? Hesus a bisa, Wak, ma e djesun disipelnan a sali bai, finalmente Dios a bisa, Hasi nan disipel di mi. Dus disipelnan a bai prediká i Dios a bisa pa hasi hende disipel di mi. Awor e pregunta ta awe nochi, Kiko ta un disipel? Ha? Wak e bisa. Sí, e bisa, Kiko ta un disipel? Kual ta e kualidat di un disipel pa mi ser? Kon mi ta hasi haña sa si mi ta un disipel i ki ora mi ta kla pa prediká e mensahe ku e disipelnan mester bai prediká di último dia ku ta e mensahe di interesante? Ban wak e kualidat rápidamente. Mateo 24 vers 4, E promé koko bo tin ku sa, ku e evangelio aki di Reino lo wòrdu prediká den henter mundu komo un testimonio na tur nashon i e ora ei fin lo yega. Promé kos. Pues e sabimentu den bo mente ku evangelio di Reino mester wòrdu prediká. I si bo ta konsiderá bo mes awe disipel di Señor, bo mester ta parti di predikamentu di evangelio di Dios. Ta wak e bisa, E fin lo yega, pero e mensahe di kristiano mester wòrdu prediká promé. Bo sa dikon? Pasobra Dios stima hende. Den e buki di Pedro e ta bisa, No ta tarda Señor a tarda ku su promesa. Ha? Pero dikon? Aha, pa nos tur bo ta salbá. Pa tin ora no mester ta kla ku Dios ke prepará bo. Pero de kon e ke prepará bo e trabou. Di dos punto, e siguransa ku bo mester tin. Pues ora bo ta prediká e evangelio eterno, bo mester sabi ku kiko. Versíkulo 30. No, ami a kohe esun 28. E ta bisa, Mira, nos nos a bandoná loke nos tin ta di nos i a sigui bo. I el a bisa nan, Di bèrdat mi ta bisa boso, no tin un hende ku a bandoná kas o esposa òf ruman hòmber òf mayor òf yunan pa kousa di e Reino di Dios ku lo no risibí hopi bes mas tantu den e tempu aki i den e siglo ku ta bin bira eterno. Dus finalmente loke Hesus ta bisando bo, Wak, Salomon a bisa bo tur kos ta banidat. No ta bèrdat? Tende e mundu di bo mei a mira. Ku nada no ta dura pa semper, kos tristu ta pasa ku bo, bo mei ta pasando den poko i en poko. Anto e ora Hesus ta bisa bo den aki, Si bo bandoná e kosnan ku bo tin pa sigui mi, bo no tin pèrdida di nada. Dus otherwise e kosnan ku bo ta tene duru na dje lo bo pèrdè sigur. E outo ku bo tin, bo ta namorá i dje bo ta pèrdè e kas ku bo tin, tur kos. Yunan ta krese, studia, bai biba afó, bai laga bo. Bo ta pèrdè tur kos. Pero, si bo entregá na mi, anto e lo bo risibí hopi be mas tantu di e tempu aki, den forma spiritual i den e siglo ku ta bin, bida eterno. Wak e bisa. E ta bisa e ora di Pedro kontestá ku e marese esei kaba, Nos e siguransa. Nos Yòb Korintios dies ta bisa, E Señor a restorá e rikesnan pa so la keda fiel. Ora ku el a hasi orashon pa su amigonan, e Señor a duna Yòb kiko? Dòbel di loke e tabatin promé. Boso mir'el? Pasobra el a keda fiel te na último. Ki Mateo ta bisa awe? Esun ku perseverá te na fin lo ta salbá. Ta bèrdat? Asina Yòb perseverá den tur e dolor. Pero finalmente el a sali vensedor i Yòb i Dios a bensha Yòb ku dòbel loke tabatin promé. Nos e kono ku bo tin miedu di pèrdè awe, Dios tin dòbel mas tantu pa bo den shelu. I no ta bisa Lukas 18, 30 ku lo bo risibí hopi bes mas tantu di e tempu aki i e siglo ku ta bin, bida eterno. I wak kiko e apòstel ta bisa. I despues ku nan a predika evangelio na e stat ei i hasi hopi hende bira kiko? Disipel. I nan a kore bai Listra i Ikonio i Antokia fortifikando almanan di e disipelnan, enkurashando nan pa permanesé den nan fe bisando, Dor di hopi tribulashon nos mester hasi kiko? Drenta e Reino di shelu. Mira, esei no ta easy, no ta fásil. Pero nos tin ku pasa den dje pa nos drenta. Ha? Anto Pablo tambe ta splikando mesun kos, Komo tristu, i tòg semper regosihando, komo pobre, i tòg hasiendo hopi hende bira riku, komo teniendo nada, i tòg teniendo tur kos. P'esei no pèrdè ánimo, ma maske nos hende eksterior ta degenerá, tòg nos hende interior ta wòrdu renobá dia pa dia. Kon? Den Palabra di Dios, den Kristu. Pasobra nos aflikshon leve, pasobra nos aflikshon leve, ku ta un, ku ta pa un momentu so, ta obra pa nos un peso di gloria muchu mas grandi i eterno, miéntras ku nos ta wak e kosnan ku ta wòrdu mirá, ma e kosnan ku no ta wòrdu mirá, pasobra e kosnan ku ta wòrdu mirá ta temporal, ma e kosnan ku no ta wòrdu mirá ta kiko? Eterno. Dus, si mi sa ku e kosnan ku ta wòrdu mirá loke mi tin ta temporal, ki mi tin ku gosa no? E kosnan ku ta eterno. Pasobra nan ta e kosnan aki ta temporal, ta banidat nan ta, korementu tras di bientu. Wak dos Korintios 5, un. Pasobra nos sa ku si e tènt terenal ku ta nos kas wòrdu bashá abou, nos tin un edifisio di Dios, un kas ku no traha ku man, un kas no traha ku man, eterno den shelunan. Mante ku nos tin yega di dje. Lo wak e devisa. So mi ke pa nos bai tas un un ko den nos mente ku e Skritura ta bisa nos. E ta bisa Mateo 12, 46, 50, Miéntras ku e tabata papia ainda, ku e multitut, ata su mama i su rumannan tabata pará pafó i tabata kier a papia kuné. I un hende a bis'é, Ata bo mama i bo ruman hòmber pará pafó, i nan kier a papia ku bo. Ma el a kontestá esun ku tabata bis'é asei, Ta ken ta mi mama i ta ken ta mi ruman hòmbernan? El a bisa ku rei nuebe i mustrando ku su man riba ken? E disipelnan, su disipelnan. El a bisa nan, Ata mi mama aki i mi rumannan, mi ruman hòmbernan. Pasobra ken ku hasi boluntat di mi Tata ku ta den shelu, esei Ta mi ruman hòmber i esei ta mi ruman muhé i mi mama. Pa mir'é ta ser famia di Dios ei, e su disipelnan ku ta hasi kiko? E boluntat di Dios. I ki mas ku un disipel? Kiko ta eksigí di mi? E ta bisa, i Pedro a bisa, Mira, nos a bandoná tur loke ta di nos i sigui bo. Laat mi splika un kos chikí. Wak. Dios no ta bisa bo awe bai mañan bisa nan bo no ta traha mas entrega di tiro. Te koe. Dios no ta bisa bo mañan bai skol bisa juffrouw bo no ta bin mas. Te koe. Loke Dios ta bisa bo akinan den poko palabra ta, bandona kosnan ku ta stroba bo di siguié. E kos ku ta kita Dios ku ta na promé lugá, su lugá mester ta, ku ta manda Dios na di dos, tres, kuater lugá. E koi mester kita. E koi bo tin ku bandoná pa Dios bin bèk na e lugá ku e mester ta. P'esei di, no sker bo pañanan ku ta djafó, pero sker bo kurason. Pa mira dus Dios ke haña bèk e lugá ku diabel a roba fe dje. Pa mira pasobra nos ta su preti wowonan. Pa mira dus Dios ke haña su lugá bèk den bo p'e bendishoná bo, p'e salbá bo. Otro manera ku e no por salbá bo. Esei di separá di mi, si nos ta separá for dje, nos no por hasi nada. Nos ta bin iglesia, tene servisio, pero bashí. Kanta, bashí. Un hende no ta bin, nos no ta wòrdu elevá, nos espiritu no t'ei. Esei di bo kurason mester bai bèk pone Dios na promé lugá. Esei di t'ei un di iglesianan, boso a pèrdè boso promé amor. Bo ta bisa den último iglesia bo ke di nan, di Laodisea. Ha? Pa nan habri nan kurason pa Hesus por drenta i sena ku nan. Bo mira, Hesus ta pidiendo bèk, Por fabor, permití mi drenta, so mi ke salbá bo. Tempu malu ta biniendo, e kuater angelnan pará na e kuater skinanan, un bes nan ta laga bai. Si awor ki mundu ta kruel, si awor ki nan ta tira trapo pa loko i abo por ta e víktima, ki ta para pa mañan Dios ke? Hala, pega na mi. So sin mi, nada bosan por hasi. Anto wak e ora ki Pedro ta bisa, Ata nos a bandoná tur kos i a sigui bo. Anto e ora Joel ta bisa, No ta esuntu di bandogá pa hende mira, pero loke Dios kier ta pa bo bolbe ku henter bo kurason, ku yunamentu, yoramentu i lamentashon. Wak, awe bo bisa tur hende mi ta kristian. Esei no nifiká nada. E bida awor ku mi ta biba te koe den papia. E hendenan di boa. Wak e di bisa aki? Nos bai yega aki. Un disipel berdadero ta bisa ku ta bandoná tur kos ku ta stroba i Dios ta bini na promé lugá. E hòmber riku, e hóben riku, finalmente el a bira bai laga Hesus. Bo sa dikon? Pasobra nan a bandoná tur kos. Ora Hesus a bis'é, Bai i bende bo propiedatnan, el a bira tristu i kana bai. Pero e hóben riku e tabata un kristian? E tabata wara mandamentu di Dios? Ki kos! Pero awor ki e hóben a bisa, 19, E hóben a bis'é, Tur e kosnan aki mi a warda, kiko mas mi falta? I awe mi ta pone nos mente den e versíkulo aki. Señor, mi ta bin iglesia, Señor, mi ta warda bo Sabat, Señor, mi ta kanta, mi sa himnar nan ku kabes, mi konosé mandamentunan, Levítico 11 tambe, kiko kiko ku amo bolbe, mi si ta bin bo kas, mi si ta hasi orashon, kiko mas mi falta? Anto Hesus ta bisa, Si bo kier ta perfekto, Bai i bende bo propiedat i dun'é un hende pober i lo bo tin tesoro den shelu i bin i sigui mi. Ma kaba e splika hoy, no ta literal ku bo ta mei koe bo kas bend'é ke riba kai. Pero pa bo komprendé si ku bo tin ku bai bandoná e kos ku tin Dios na terser lugá. Anto pone Dios bèk na promé lugá, treo riba bo sigui mi. Treo riba bo ta un disipel. Anto e bisa e disipel laga nan kasnan, famianan pa asina nan por sigui Hesus, aunke nos por bisa ku nan a laga nan hendenan, mas nos no por bisa ku nan a laga nan hendenan desampará, ma sinembargo nan a hasi e echo pa sirbi Kristu nan propósito prinsipal. Mas promé Hesus a pone e rekerimentu di disipulado ku palabranan hopi mas signifikativo. El a bisa, Si un hende kier binse pa mi i no odia su tata, su mama, su esposa, su yunan, i rumannan hòmber i ruman muhé, si asta su mes bida, e no por ta disipel di mi. Esun ku no karga su krus i bini mi tras, no por ta mi disipel. Hesus a bisa e kla, duidelik ku esei no por ta ora. I e ta bisa yori ku e disipel su tesoro ta unda? Den shelu. Mir'é, esei disipelnan hasi loke e hóben riku no tabata dispuesto pa hasi, pa bandoná tur kos pa sigui Hesus. Awe, hopi di esnan ku ta bin iglesia kanta prediká hasi sirbishi den iglesia, pero ku no ta dispuesto pa laga tur kos i finalmente nan ta bira bai laga Hesus, meskos ku e hóben riku a hasi, i ora Hesus bin bèk, nan lo no ta prepará pa topa kuné. Nos mir'é, pues awe e bisa bo. Cual e nivel cu diabel no ke pa wende? Diabel no ke pa bo bolbe ku henter bo kurason serka Dios. E ta bisa duna e Señor e mitat, pero e kantika ta bisa duna e mihó mi maestro. Anto Hesus su aktitut tabata ta ku e tabata obedesido te na morto, asta morto na un krus. Esei tambe Dios a hals'é na final na altura na e dun'é e nòmber ku ta riba tur nòmber. I Moises mesun kos. El a preferá di sufri ku e pueblo, a siendo ku e mester lo a bira e fárao di dos, pero el a bisa, el a skohe mas bien pa sufri maltrato huntu ku e pueblo di Dios ku gosa di e plasernan pasahero di piká, konsiderando e reproche di Cristo. Di Cristo su rikesanan mas grandi ku di e tesoronan di Egipto, pasobra e tabatin su bista riba kiko? Riba loke tin ku bini, rekompensanan. Pablo tambe meskos, e di, Pa mi bida ta Cristo i muri ta ganashi. Mas ku esei mi ta konsiderá tur kos komo pièrdè kompará ku e balor superior di konosé Cristo Hesus, mi Señor, pa kende mi a sufri pièrdè di tur kos i ta konsiderá komo basura pa mi basi kiko? Gana Cristo. Anto Jòb tambe mesun kos. Sinembargo, el a defendé e kamindanan di Dios anke e ta pasando den kos. I den tur esei versíkulo dies ta bisa, Jòb no a peka. E aktitut di e tres hóbennan hebreo. E ta bisa mas si ta asina, Daniel 3:7, Nos Dios kende nos ta sirbi por libra nos di e fòrnu di kandela kayente kayente i El lo libra nos for di bo man, o rei, ma asta si E no hasi esei, sea sigur, o rei, ku nos no ta bai sirbi bo diosnan ni adorá e imágen di oro ku bo a lanta. Hòmbernan fuerte, pero kon? Pasobra nan, segun mi sa, nan tabatin un relashon será ku Dios. E ora ku nan haña dekreto di morto, nan por a paga duru pa Dios. I nos ta bai sera e mente. Ta bisa, Kiko mi tin ku hasi awe mainta despues di a skucha e sermon? E ta bisa asina aki, I Hesus a hala serka i a papia ku nan bisando, Tur outoridat a ordená na mi, den shelu, riba tera, p'esei, Bai i hasi tur nashon disipel di. Awor, pa bo hasi nashon disipel, bo mes mester ta un disipel di Hesus, na promé lugá. Anto e ora ta bisa, Boutisá nan den nòmber di e Tata, Yu i Spiritu Santu, i siña nan pa kumpli ku tur lokual òf tur loke mi a ordená boso, i mira, mi ta ku boso pa semper te na fin di mundu. P'esei no pone boso e testimonio awor. Pasobra Dios ta ku nos bèrdat. Pero nos mester agradecer ta dicho. E ta bisa ta bal la pena pa entrega completo? E ta bisa sinti, pasobra ma ken cu kier salba su bida lo haci kico? Perde. Ma ken cu perde su bida pa mi causa lo haci kico? Lo hañ'e. Pasobra ki probecho un hende tin, lo tin, si e gana henter mundo pero perde su alma? Of kiko e hende lo duna en cambio di su alma? Pasobra e Yu di hende lo bin den gloria di su Tata, Huntu ku su angelnan anto e lo rekompensá kada hende segun su obranan. Awe awe mi hende ta bisa, Un eskoho bo tin. Pasobra e mundu aki lo no dura pa semper. Nos ta mira ku a ta bai di mal en peor, kuantu sufrimentu, doló i tristesa tin. Kuantu kos mas tin ku bini. Anto e ora ta bisa awe, Aseptá Cristo bo. Ta nada ku bai hende hasié. Apsete awor di bèrdat den bo kurason, i lo bo biba pa semper. Pero esei ta abo. I di dos lugá, stima Dios ariba tur kos. Esei mes promé lugá. E bisa stima Dios ariba tur kos, i na di dos lugá stima bo próhimo manera bo mes. Anto p'esei, bai i hasi tur nashon disipel di mi. Ku e palabranan aki, mi kerido rumannan, Nos ta komprendé ku no a sobra nos nada ora. Dus, bo por hasi tur kos ku bo ke. Bo por hasi delastu kos ku bo ke. Pero finalmente, manera e hòmber, e mester bin yora bèk serka Dios. Pasobra el a kere ku e tabata bon pará. E enemigu a hasié kere. Pero finalmente e mester a rekonosé ku e enemigu a bini pa hòrta, mata i destruí. I finalmente ta Dios a bin pa duna bida i bida na abundansia. P'esei awe nos mandato ta pa sigui bo. Bai i hasi tur. Bo ke mira, prome mesera, bo ke mira bo famia sufri? Cuantu di nos tin a mira un hende cu nos conoce sufri i bai perde? Nos tin un, ta berdad? P'esei nos tin e banketo eterno pa bai participá na esnan encuentro. I nos ta bai canta den forma cu nos ta bai lanta para pa mainta e cantiga 305 cu ta bisa Dunami Jesus. Den un tempu manera esaki nos mester di Jesucristo i ta p'esei nos ta bai canta awe mainta. Nami Jesus. Awor nos uni nos bosnan. Nos a keda pará, nos ta laga nos ruman, nos pastor Erwin, temporá su palabra di orashon. Pidi el e pasa adelante. Siña ku awe meinta nos sa ku e nivel ku e enemigu no ke pa bo yega ta un entrega total na Kristu Jesus. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na sielu, bo nòmber sea santifiká, o Dios di awor i pa semper. Danki nos bendiu pa bo palabra ku a trese pa nos a traves di nos hóben dinámiko Steven, o Señor. Abo konosé su kurason i el a trese e mensahe aki kompletamente pa nos, pa nos sa ku ta tempu pa nos aserká nos mes serka bo, o Señor. Ya no ta keda tempu, p'esei nos tin ku aserká nos serka bo i tin un relashon personal, pasobra nada otro no ta salba nos pero ku abo, o Dios. Yuda nos, o Dios, pa kada dia, kada minüt, kada ora den nos bida, nos por hasi bo boluntat. I ora tempu no duna mas i ku bo bini riba e nublianan di shelu, nos por bisa ku nos tabata warda bo i abo a bini pa buska bo pueblo. Danki nos ta pidi bo awe tardi, o Señor, pa tur lokual ku bo a hasi pa nos, lokual ku lo bo bai sigui hasi pa nos. I nos ta yama bo danki, pa Kristu Hesus. Den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Danki pa ruman su atenshon. Aruba ta bonito.